Makanya gue buru-buru. Gua mau ke rumah Pak RT. Mau beli ban burung ini. Ya elah, sebentar doang gua mau ke Pak RT. Gua mau perpanjang KTP. Perasaan gue mah KTP seumur hidup tadi. Ah, lu masa tahu lu. Itu mah tahuan gua urusan kayak gitu mah ya. Ayo ah, cepetan ah. Sini ya. Pak RT udah nungguin. Pak RT nggak kemana-mana di rumah. Ah, dia udah mau pergi dia, mau kondangan. Lu jalan aja apa? Sebentar doang, Ki. Ya Allah, segitu doang sama temen juga. Aduh, lama juga. Udah gua langsung ya. Udah lah, ya makasih ya. Ya. Bibir dikulung sambil makan pete. Assalamualaikum, Pak RT. Makan kue pepe sama pisang tanduk. Kalau baru nyampe mah silakan duduk. Nah, Pak RT. Ini apa Tan? Ini Pak RT. Nah, kayaknya sibuk banget Pak RT, lagi ngetik apaan? Tuan ini, buruk gua ketik pada gandeng baik. Lah hujan kali ya? Iya ya. Ngomong-ngomong ada apa tadi? Ini saya mau perpanjang KTP. Yang KTP. Udah gua belum jalan ya, gua mau kondangan ini. Ini saya buru-buru kan. Coba gua lihat KTP lu. Ini nih. Nih Pak RT. Apa yang diperpanjang sih tadi? Lah itu kan udah mati Pak RT, mau diperpanjang. Ya udah dah, tungguin dah 2 minggu lagi dah. Tak kalau udah gua telepon lu kalau udah jadi. Lah kamu nggak bisa jadi sekarang Pak RT. Sudah kayak seharian jadi. Lah iya ya. Ya udah dah, saya pulang dulu dah. Iya dah, hati-hati ya. Ya, Pak RT. Eh jangan terbalik. Iya. Maaf Pak RT, maaf ya. Maaf. Ya udah hati-hati ya. Ya, saya pulang ya. Ya. Assalamualaikum, Pak RT. Gua juga jalan kondangan. Ya. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Masuk. Beli tape di Purwodadi. Pak RT, KTP udah jadi. Makan boni diolerin. Nah ini baru gua mau anterin. Nah, kebetulan Pak RT. Alhamdulillah. Udah jadi Pak RT. Lah iya, ini baru mau gua anterin. Jadi berapa Pak RT? Udah gituan aja gua pikirin. Ya, yang bener nih Pak RT. Ya udah gua dah. Ah, iya, makasih Pak RT ya. Iya. Lah ini begini Pak RT. Ya emang begitu, tapi kurang panjang itu. Buset. Bukannya begini Pak RT.